Welcome. It's a for YouTube channel here. Police Isowetsa Ndalama Zokwana 22 billion kwacha. Malingana ndi kawuniwuni wa zachuma cha boma wa mchaka cha 2021. Womwe unachitidwa ndi nthambi ya boma yowona za kawuniwunizi mdziko muno ya National Audit Office now wawulula kuti nthambi ya polisi inasokoneza ndalama zokwana 22 billion kwacha pakagulidwe katundu. Potsatira lipoti lomwe latuluka kuchoka ku ofisi, nthambi ya polisi mdziko muno ikuposa nthambi zonse za boma mdziko muno posokoneza ndalamazi kamba kosatsata njira ndi malamulo akagulidwe katundu mboma ndi kagulisidwe katunduyo ngati watha nthawi yake. Kamba kaukanika kutsata ndondomeko zakagulidwe katunduyo, akuluakulu aku polisiku anakagula katundu wa ndalama zoterezi zomwe ndi zolakwika kwambiri. Malingana ndi malamulo akagulidwe katundu mbomamo, izi ndi zolakwika ndipo sanasate section 39 ya Public Procurement and Disposal of Public Assets ya chaka cha 2017 yomwe imanena kuti kagulidwe kalikonse katundu kuboma kakuyenera kakonzekeredwe pochita maplani woyenera ndi cholinga chakuti katundu wogulidwayo adzakhale wabwino kwambiri komanso woyenera. Ndipo izi ndi zimene zinapangisa kugula katundu wa ndalama zoterezi womwe wambiri siwoyenera dziko lino. Kawuniwuniyu wawululanso kuti nthambi ya polisi yapezedwanso kuti sinasate ndondomeko zoyenera kamba kugula mankhwala akuchipatala kuchoka ku mafamasi angapo mdziko muno ndi ndalama zokwana 146,983,474 kwacha, komanso ma food rations kuchoka kusana cash and carry pamtengo wa ndalama zokwana 367 million kwacha 972,147 kwacha popanda kusayinirana mgwirizano uliwonse, ndipo ndalama zonse zikukwana 540,955,662 kwacha and 2 tambala. Lipotilo likunenanso kuti nthambi ya polisi inakuda katundu wina ndi kulipira ndalama zokwana 78.2 million kwacha koma sanabwere ku maofesi awo. Katunduyo ndi zipangizo zomangira zomwe zili pansi pa project yotchedwa Development Funding 2, ndipo katunduyo amayenera athandizire kukonzanso nyumba za polisi ndi maofesi ena, kumachita kuti nyumbazi zinawonongeka kwambiri. Nthambi zina za boma zomwe zasakaza ndalama posatsata ndondomeko ya kagulidwe katundu mubomamo ndi unduna wa zamaphunziro, ndipo kumeneko ndalama zokwana 529.3 million kwacha sizinayendesedwe bwino. Kutsatira pamenepa nyumba ya malamulo sinayendese bwino ndalama zokwana 389 million kwacha, ndipo unduna wa zachuma ndi mapulani achitukuko ndi wachinayi pa mndandanda kamba kakuti kumeneko kunasakazidwa ndalama zina zokwana 80 million kwacha. Poyankhulapo pa nkhani yokhuza lipoti, apita kalaya womwe ndi wofalitsa nkhani za polisi mdziko muno anakana kuyankhulapo ponena kuti angolipeza kumene lipotilo ndipo akaliwerenga kaye mwatsatanetsatane. Nthambi yawo iwowa itulutsa lipoti lawo kufotokoza mbali yawo ngati apolisi. Mark Botman womwe ndi wapampando wa komiti yowona zachuma ku nyumba ya malamulo ya Public Accounts Committee Park anati nthambi zonse zomwe zatchulira kuti zinasakaza ndalama za nkhaninkhani mlipoti lomwe latulukali ziyitanidwe ku nyumbayi kuti zikayankhe mafunso okhuza kusakaza kwa ndalamako. Pakadali pano akuti komiti yawo yalandira malipoti onse amene nthambi za boma zayendesera chuma chawo, ndipo nawo iwowa akuunguza malipotiwo.